Oi, ta, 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 ta. Pilangso lo. O Pilangso pen ladak an ko-an kilometer do lang kedam nang lang? Ko-an, ko-an ne chini adha kilometer 3. Kedam. Gari pen ma mate keng? Keng pen lok lo, keng pen lo. Keng pen lok lo. Tangte barikha ho labangso adolong ke koson lo nangtum machihela de? Lang kehat pon lok lo. Kehat lok lo. Lake non het si nangthon lake jo, tumi dik si. Ani si helang jo. Ani si helang tumi si kedam lo. Ta la lama si pon. Lalo. Chat chong lok lok lo. Pini dak CM vang lo si nangtum la CM pilo chiningri joni. Delong lo ali nangji pulo. Ali nangji pulo, delong nangrap nangji pulo. Ma nangrap nangji, ali vanvek nangji. Ladak lang kehat sung-ong pulo netum pudun lo. Aphrangsi nangtum media atum aphan sitame choro lo. La-an atok anu pen sitame pini ladak CM amei along nangtum nangchetongdun pen netum aphan ta ako puthot nangchetong pen lapuson nangkarju pon apot. Lasi neli labangso chotai pen pachiniji abang ke lason lo. Labangso atovar ke kesung ke chethan thai lote mekkri jangprup khangjang. O Pilangso asor achethe abong lo laso atovar ke. Apotsi sang chonamdunji ha Hamren laso dak 30 kilometers dolang. Kilometer 30 keng pen dam nangji nelitum laso dak ho. Hala, hala. Labangso adelong non ta theklong lo. Lake non dak CM program esek. Laso dak kedam kevang lang ha joklo ni pu aphansi thik chok. Lake nini nithom aphan ansi dam choji lake. Nelitum langthe langpleng ahut keso ke-un-e kachepon nang kangchir kalang-et ahut hithi kola kedam ni ke lahelo theklong lo tovar ta lasi hat nangji ho laso chek thongkram bikok laso la akar nuk si hat nangji. Lapu an akesung pensi nelitum heme jangre kebi kethe sarpi sarpo kachelat atovar lo la. Lasi neli pachini ingtung Team Karbi Anglong mate nelitum, ilitum kachinghon akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame kenangsot ke nelitum ke Hamren to Upilangso. Baida to Upilangso labang ke non prapjin pen tovar nangpivek nangpo. Lapen ladak laso alangroi along sitame non RCC adilong jongsi nangpitong thekthelang pusitame pini adil adondon ji-ot sitame hingjing bridge sitame nangpivek nangpo. Non prapjin pen non pini pen abang bong. Lalo lapen Upilangso arong arlo aphrang 2018 halaso aningkan CM aprogram dolo Upilangso along. Halaso ahut chechak ateng pen Karbi customary law ahem ladak nangpo athema jutang jubat nim rokom ladak ingchuklong binong pusi nangbilo ladak ahem dolo. Lata ingpu pelang lapen doctor akenangsot ta non la sub center dolo, lasi la sub center along ta doctor nangketoi ni akenangsot lo. Ahem nangkim kram chot, kachepon ni ha Hamren, dawai imuvet le chonam dam ni ta ha Hamren, pulotangte ko-an lo akesung ladak abangke mathasi un-edetlo. Apotsi la kedamtang alam chak pen ahem kekimtang apot an tame implement lap nangpo non a functioning abangke do-et nangpo lapen tovar abangke lake Rongpangbong to Upilangso, Upilangso to Baida, Baida to Phongjangre labangke non pini penap non MLA election nanglepo, laso nanglele aphrang tender abangke pass vek nangpo. La-ansi neli choningri dunlo lapen Upilangso along abangke non kejun alang ta ave. Kejun alang ta nane alang tuk chutuk vong vong konane adongso lapusonsi ha inglong pensi, ha dong pensi, ko-an ne akangtuisi, inglong angse apotsi ko-an ne akangtuisi ke sarpimar atum lang kachoroi nang, ko-an ne duk kedo apotsi kejun alang ta non kenangsot lo, non nangpi prapjin pen nangpi nangpo lalo. Lasi non choningri thu le thotlo Team Karbi Anglong mate kachinghon Tuliram Ronghang akehai aphan. Lasi non sub center along abangke doctor nangketoi ning ke lake non akenangsot lo. Athema nelitum ta keso kesung pen abangke kejokji ninghang lapen kethekthe pen nelitum kethekji ninghang. Tovar jongsi ave pulo tangte, lo charli thekji atum ta thekthelo. Lason thakthaksi non penang an akesung abangke nelitum abangke kemo si un-elo apotsi, non nelitum pini APHLC asong pen kache-o si, kache-o, BJP kejondun abangke, lapu chepa-okdun pen a-ok isivet, eklai isivet te nanglangji mene pu ajoine si nelitum akha pensi joindunlo, lasi, akha lor pen nanglangthuthe pu abangke nelitum ta ako kachirui thuphak-i kopi abang lone nelitum abang ta chipu thekthedetlo, iphrang abangke sitame non nanglangji pu aning aklong pen akha peme ningthe peme si nelitum non chepa-okdunlo lapen nelitum dothipji. Dothipji, lasi non Team Karbi Anglong ingtangkring ahut abangke Upilangso laso dak abangke tovar abangke kenangsot, kenangsot labang non nangpalevek nangpo pusi neli choningrilo, lasi neli la-an choningri pensi neli lamthe tame lapu-an si ington-iklo.